Kardom Karbi Anglong. Ahok alam le ilitum kaiketa chethan chimung lonang. Athe methang akhei aphan pulo tangte kaike kachinghon kachijinso lapen kechobaitha abang avedet nangji. Athe khei angbong le chethan cheparere, chethan chimung me pulo tangte badu akhei ta ethan thelo, eparerelo. Lasi khei angbong pulo tangte kaike kachinghon kenangsot. Athe ilitum jongsi khei angbong jongsi kachinghon kacherap ave pulo tangte ilitum akesung kebor pen sitame jok un-edet tahai. Lasi labangso akesung pen jok-ik nangji pulo tangte ilitum khei angbong kaike kacherap kacheto kenangsot. Athe khei le cherapre pulo tangte ilitum ajat akesung pen ta jok un-elo. Lasi ilitum kaike kesung keboi along an cherap cheto lonang lapen chinghon seroi lonang. Lasi pini avideo bela amelo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ado methak me. Lasi lata an pele labangso video inghap ponchek lonang. Kardom Karbi Anglong.